Thank you. May I introduce myself? I am an African caressed by African winds, trade and anti-trade, washed by her many rivers, pure and impure, endurance tested by the rugged edges of Mount Kilimanjaro and Ukhahlamba. Within the retina of my eyes, in the midst of sandstorms, I carry a clear vision of our rebirth. I swear by every grain of sand in the Sahel and in the Kalahari. I tasted the fragrance of dawn in Nyanga, Langa, Kukuletu, in Soweto, and in Sharpeville. In my mother's womb, I was a neighbor to a bullet. And today I taste the fruits of freedom in my land. Am I not the son of great African women, of Ya Asantewa of Ghana, of Umekiti Lili of Kenya, who walked 200 miles in defiance of British imperialism? Am I not the son of Mbuyane Handa? Yes, I'm the child of the warrior queens of Africa, of Nzinga Ndongo, of Angola, of Umantantise, of Atlokwa, of Usarunia, of the Anzas. I am indeed child of my mother. I've suckled the languages of my people from my mother's sweating breasts. Kinas la kisama pila kilaka khomu kilaka mtipa. Kinalis tibela sa kisama la kan tahuka pila kisama buchu. Kari kasipila ka kopla lim chimana kari chimana tsoka mo tsileng timela setla ari mpempe wala pisa. Munu khona keza hai. Yilin rebele mina. Ngumhlalukwana mbalundulu zimbundelane langa ngikucaba konke ngihloke emamba kuphelile ukuthi bhambalala phasi madzeli khwali bethe uzophela umlando ungafiki uzaphuka orlose khuwa partij mal ek is 'n swart Afrikaner digter ek sê my hart verlang na die stilte van die weie wewende veld ver van die stad geleer met die klankende klank van geld. My hart verlang naar die vrije ruimte van mijn ziel en woorden verstaan. Ik zie ook de zon op het veld en die eeuwige blauw daarboven. Mijn hart schiet vol van heimwee en mijn dromen zang en mijn ogen. Nina begnen, Nina bagala zitse, en dat is bobo slechtetela. Basta uhlambuya shashabula wena washiya tingweja temkhondvo satala bamba magebuto ayekela wena waqhawula King George Phesheya wathi oh yes, oh yes, oh yes. Njengomzulu ke khona ke ngithi uveze uNonyanda umgabadelo wakabadela ukudla kabulawayo odonswe ngezitaba ezimakhelekethe uvezi wakasibanganya umbombo somnyama uvevalo lukaphunga nomageba uvevalo mabala sibhothe ngabe ngathitha la kaqabala lunjengolo kaphunga sebulaweni lunjengolo kabangoma wawela impoza bomntaka jama wawela impoza bakwathi zizibe bezigeza kudukuza kankisimani begeza bebheka ithi kwaZulu namhlanje abanini bemboza bamamangele Ndingumbambuthe ndulenkulu yawulonhlutsha amabhongo kwafezile ubuntu bugqibile ukuyinja ngokuzalwa nangokuphatha wonanga wonakele lezi incwadi zefundisiwe akonanga kamla ukwenza lo mzekelo yini niyenze nje inja Thank you very much, ladies and gentlemen. Good night.